नमस्सर्वेभ्यः। अद्य प्रौढमनोरमायाः संज्ञाप्रकरणे षष्ठः पाठः। येनाक्षरसमां नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। ध्यायन् ध्यायं परं ब्रह्म स्मारं स्मारं गुरोर्गिरः सिद्धान्तकौमुदी व्याख्यां कुर्मः प्रौढमनोरमाम्। हयवरट् हकारोपदेशः अट् अश् हश् इण् ग्रहणेषु हकारग्रहणार्थः। अर्हेण अद्यवायेति इति नत्वम्, देवाः सन्ति भो भगो इति रोः यत्वम्, देवो हसति हसि च इति उत्वम्, लिलिहिध्वे लिलिहिध्वे विभाषेतः इति वा ढः। हल् इदं सूत्रम् वल् रल् झल् शल्षु हकारग्रहणार्थम् रुदिः स्वपिः रुदादिभ्यः सार्वधातुके इति वलादिलक्षणः इट्। स्निहित्वा स्नेहित्वा रलोव्युपधाद् इति वा कित्वम्, अदाग्धाम् झलोझलि इति सकारलोपः, अलिक्षत् शल इगुपधात् इति क्षः। हलन्त्यम् सूत्रे अन्त्यमिति, हलि अन्त्यम् इति विग्रहे सप्तमी इति योगविभागात् सुप्सुपा इति वा समासः इति भावः। यद्वा षष्ठी तत्पुरुषोऽयम् स्यादेतत् हलित्येकदेशस्यैव तन्त्र आवृत्ति एकशेषान्यतममस्तु। हस्य ल इति च व्याख्यास्यते सामीप्यम् षष्ठ्यर्थः। यद्वा मास्तु तन्त्रादि अस्तु समाहारद्वन्द्वो हल् च ल चेति लकारस्य संयोगान्तलोपः इति चेन्मैवम्। आद्ये समासस्य क्लिष्टत्वात् न हि ब्राह्मणकम्बलः इत्यादौ ब्राह्मणसमीपवर्ती अन्यदीयः कम्बलः प्रतीयते। न वा चित्रगुशब्दात् चित्रगवीणाम् स्वामी समीपवर्ती चित्रगवीणां समीपवर्ती वृक्षादिष्प्रतीयते। अत एव अनन्तरादिषु न समासो अनभिधानाद् इति स्पष्टमाकरे। किं बहुना ब्राह्मणस्य कम्बलः चित्रागावोऽस्य इति व्यस्तप्रयोगोऽपि तत्र अनिष्टः। द्वितीयेऽपि संयोगान्तलोपो दुर्लभः यणः प्रतिषेधारम्भात्। तत्प्रत्याख्यानपक्षेऽपि झलोझलि इत्यतः झल् ग्रहणमपकृह्य संयोगान्तस्य झलो लोपविधानाच्च। किञ्च पदार्थबोधं विना वाक्यार्थबोध असम्भवेन हल् प्रत्याहारसिद्धेः प्राक् एतत्सूत्रार्थ अबोधे प्रसक्ते तदुद्धारार्थोऽयं यत्नः। अस्याञ्चावस्थायां हल् शब्दार्थ अप्रसिद्धौ द्वन्द्व एव दुर्लभः, सह विवक्षाया असम्भवात्। तस्मात् यथोक्तमेव न्याय्यम्। मध्यगानामिति आद्यन्ताभ्याम् अवयवाभ्याम् अवयवी समुदायः आक्षिप्यते। तस्य च युगपल्लक्ष्ये प्रयोगाभावात् तदवयवेषु अवतरन्ती संज्ञा मध्यगेषु विश्राम्यति, न तु आद्यन्तयोः संज्ञास्वरूपान्तर्भावेण तयोः पारार्थ्यनिर्णयात् इति भावः। स्वस्य चेति स्वं रूपम् इत्यनुवृत्तेः स्वं रूपं च आदेरेव गृह्यते, न अन्त्यस्य। अन्त्येन इत्यप्रधानतृतीया निर्देशात् सर्वनाम्नाम् उत्सर्गतः प्रधानपरामर्शित्वात्। आद्योच्चारणमिति। नौ उपदेशशब्दविचारः, दट् इस् द नेक्स्ट् मेजर् इश्यू दट् दीक्षिता टेक्स् प्लेस्। उपदेशः नाम कः? उपदेश इति शब्दस्य कथं निष्पत्तिः इति पश्यामश्चेत्, उपदेशः नाम आद्योच्चारणम्, द act of telling it the first time, telling anything. Say for example, karmanyana. So Panini says there is an pratyaya when any subanta is, there is karma as the upapada. So prathamamaram yada uchyate, ucharyate, tadeva upadeshaha. Adyocharanam. So upadesha in Dikshita's mata refers to the act, the action itself of pronouncing it or telling it for the first time. Adyam ucharanam. Bhave ghai. So bhavaha nama dhatvarthaha. So everywhere where we say bhave, it means that action is pradhana there. Okay, bhavaha nama dhatvarthaha nama kriya ityarthaha. Upadeshaha nama kriya. Upadesha is the act of telling it for the first time, is what Dikshita says. Kashikarinam matetu upadeshaha nama shastram. Upadishyate anena. So it is not the act itself, but it is the instrument of action. So instrument of upadesha, upadishyate anena iti upadeshaha shastram.
करणे घञ् इति भाष्यम् भाष्यकारोऽपि तथैव वदति काशिकाकारोऽपि तथैव वदति. Okay, so that is the bone of contention. Does the word upadesha indicate the act? Bhavarthe pratyayo va karanarthe pratyayah va iti prashna. So to understand this, you should know that the pratyaya, when we are adding any krit pratyaya is always added to a dhatu. Right? Dhatoreva krit pratyayah bhavanti. So krit pratyayah dhatoh bhavanti. भिन्नेषु अर्थेषु भवन्ति. यथानीं पचति पच धातोः पाकक्रिया इत्यर्थः. पाचकः इति कृत् प्रत्ययः. So it is a null. Okay, so pachaka is the karta. Right? So the agent of action can be indicated by the krit pratyaya. Okay. So pachyate iti pakaha, the object of cooking can be indicated by a krit pratyaya. The action of cooking itself can be indicated by the pratyaya. The same pratyaya, say ghai, can in some cases indicate the action. Bhave yadi pratyayah tarhi kriya eva uchyate. Karanadishu karanam, karma, sampradanam ityadi karakani api pratyayena vaktum shakyante. Right? So the pratyaya can indicate many things. It can indicate directly the action itself or the karakas. It can indicate the agent of action, the instrument of action, the object, anything. Okay, so any of the karakas can also be indicated by the pratyaya. So atra prashnaha kasmin arthe pratyayah bhave va karane va iti. Dikshitaah bhave pratyayah iti vadanti. Kimartham karane ghai na bhavati iti prashnaha. Kashikakarena bhashyakarena api karane ghai iti uktam. Yena upadeshah kriyate arthat shastrena sutraihi मुख्यतः सूत्रैः गणैः इत्यादिभिः उपदेशः क्रियते. अतः तदेव उपदेशशब्देन व्यवह्रियते इति तेषां मतम्. किमर्थं न शक्यते करणे घै न भवति इति दीक्षितानां मतम्. कुतो न भवति? किं विधायकं सूत्रम्? अकर्तरिचकारके संज्ञायाम् इति सूत्रम् अस्ति. अकर्तरिकारके कर्तृभिन्ने कारके घै प्रत्ययः भवति. अकर्तरिकारके घै विधीयते. तेन करणे घै भवितुमर्हति इति काशिकाकारस्य मतम्. So the Kashikakara says that there is karane ghai because of the sutra akartari karake. The sutra says kartrabhinne karake ghai bhavati. So dikshitaah vadanti tan na sambhavati. Kimartham na sambhavati? Karanadhikaranayoscha iti lyut tasya apavadaha. So there is a later sutra which is karanadhikaranayoscha. So that lyut will be an exception to the ghai. Okay, karane adhikarane cha विशेष विहितः ल्युट् प्रत्ययः घयः बाधकः भवति. Since it has been specifically told in karana and adhikarana, so ल्युट् will overrule घै. You cannot have घै. So घै प्रत्ययः भवति चेत् उपदेश इति रूपम्. घै, the घकार is it and yakara is also it. So there is only a. So you have upadishu a, upadhayaः gune उपदेश इति रूपम्. यदि ल्युट् प्रत्ययः ल्युटः अन इति आदेशः भवति. ल्युट्, the u of ल्युट् is always replaced by ana. So upadeshana इति रूपं स्यात्. Okay. So since the rupa is upadesha and not upadeshana, it is not ल्युट्. And if it is karana, यदि karanam विवक्ष्यते तर्हि ल्युट् प्रत्ययः भवेत्, घै भवितुं नार्हति इति दीक्षितानां मतम्. There is, of course, there are a few options. Lyutaha apavadatvena ghaha. So there is a complicated badhya-badhaka bhava. Not complicated, but there is a series. Always that is Panini's technique. He first tells the general sutra, then there is an exception. There might be an exception to the exception also. So here we saw in the last class the series. Okay. So kaha prashnaha lyut pratyayah ghayam badhate. Ataha घै प्रत्ययः करणार्थे न भवति. ल्युटः अपवादत्वेन पुनः घ प्रत्ययः अस्ति. पुंसि संज्ञायां घः प्रायेण इति. तदपवादत्वेन हलन्तात्, यदि हलन्तः धातुः तर्हि घै भवति. संज्ञायां पुंसि घै प्रत्ययः हलन्तात् विधीयते. Since dishu is a halanta dhatu, can we have घै through that sutra? Halascha is another sutra. So akartarika karake संज्ञायां इत्यनेन तु न भवति ल्युटा बाधनात्. हलश्च इत्यनेन घै भवितुम् अर्हति वा इति प्रश्नः. तदपि न भवति. किमर्थं? संज्ञायां
पुंसि संज्ञायां घः प्रायेण इत्युच्यते. So only if it is a samnya can we use that, not if we are deriving the term. Now upadesha is not a samnya, right? Panini does not define upadesha. He just says upadeshe hal it bhavati. So upadesha is not a defined term. Okay, it is something that we have to derive from the etymological meaning. So since it is not a samnya, halascha ityanena api ghai na bhavati. अकर्तरितकारके संज्ञायाम् इत्यस्य ल्युट् बाधकः अतः तेन घै भवितुं नार्हति. हलश्च इति सूत्रं संज्ञायामेव पुंसि संज्ञायाम् इत्यधिकारः अतः संज्ञा नास्ति इत्यतः सोऽपि न भवति. There is one more, कृत्यल्युटो बहुलम्. This is what actually the Kashikakara and others accept. कृत्यल्युटः बहुलम्. बहुलग्रहणं यत्र अस्ति. Bahula is something which is not, different than vibhasha. Okay. Va vibhasha ityadayah upayujyante yatra vikalpah diyate. So there is an option given. But bahula is something much more than that. Wherever Panini uses bahula, kvachit pravrittihi, kvachit apravrittihi, kvachit vibhasha, kvachit anyadeva. So keshuchit prayogeshu pravrittihi bhavati sutrasya, kvachillakshye apravrittihi, क्वचित् विकल्पेन प्रवृत्तिः क्वचित् अन्यदेव. सो अन्येपि अर्थाः बहुलग्रहणात् प्राप्तुं शक्यन्ते. कृत्यल्युटो बहुलम् इत्यस्ति अर्थात् ल्युट् प्रत्ययः बहुलं भवति. क्वचित् लक्ष्ये ल्युट् प्रत्ययः भवति, क्वचित् न भवति. सो अस्मिन् उपदेश शब्दे ल्युट् प्रत्ययः न प्रवर्तते बहुलग्रहणात्. सो द काशिकाकार says because it says bahula we can use it. ल्युट् प्रत्यय, by saying bahula Panini has given the license to not apply lut in some cases. Even though it is true that generally lut in karana and adhikarana lut overrules ghai, kvachit lut pratyayah na pravartate ityarthah labdhum shakyah. Atah atra upadesha shabda vishaye bahulakat अर्थात बहुलग्रहणात् ल्युट् न प्रवर्तते घै एव भवति. करणे घै अकर्तरितकारके संज्ञायाम् इति काशिकाकारस्य मतम्. किंतु बहुलग्रहणम् अर्थात बाहुलकम् अगतिक गतिः. So we have certain techniques in the Shastra which we treat as agatika gati. We also saw this in Supsupa, right? समास विधायकानि बहूनि सूत्राणि सन्ति. केनापि समासः न सिद्ध्यति किन्तु तादृशस्य समासस्य प्रयोगः शिष्टैः कृतः दृश्यते इत्युक्ते सः सुपा इति सूत्रं. सुबन्तं सुबन्तेन समस्यते. यत्किंचित् सुबन्तं यत्किंचित् सुबन्तेन समस्यते इत्यर्थः. So this is also what we call agatika gati, because if you just accept it everywhere, what is the point of the whole samasa prakarana? So any technique which is an agatika gati has to be used only as a last resort. Okay, so only if there is a prayoga which has to be substantiated and which cannot be done so by any other means, then we can resort to that. That is what we call agatika gati. अगतिकः गतिः यस्य नास्ति सः अगतिकः. अविद्यमाना गतिः यस्य अगतिकस्य गतिः. So it is as a last resort for one who sees no other way. Okay. So अत्रापि बहुलग्रहणे बहुलग्रहणं यदि आश्रयणीयं बहुलग्रहणम् अगतिकगतिः. अत्र तु गतिः अस्ति. So अत्र भावघयन्तेन सिद्ध्यति. But here instead of accepting karane ghai, if we take it as bhave ghai, adyocharanam ityarthah yadi svikriyate, tarhi sayeva artha siddhati. So we still can apply halantyam or any other sutra wherever there is upadesha. Okay, by just treating upadesha as adyocharanam, we can apply the itsamya wherever we need it. So it is better to use it, treat it as a bhavaghayanta than resorting to bahula grahana, which is an agatika gati. That is Dikshita's intention. Bahula grahanat siddhyati iti satyam, kintu bahula grahanam iti ya uktihi agatika gatau heva ashriyate. Atra tu bhavaghayantashrayanena eva ishtaha arthaha siddhyati, ataha tadeva astu karane ghai iti mastu iti Dikshitanam abhipraya. Okay? So atayeva, so if you now can follow the mula of this, adyocharanam iti उपदेशः अद्योच्चारणम् इति कौमुद्याः पंक्तिः. यद्यपि उपदिश्यते अनेन इति करणव्युत्पत्त्या शास्त्रम् उपदेशः इति भाष्यवृत्त्यादिषु व्याख्यातम्, तथापि तत् प्रौढिवादमात्रम्.
He says that is what the Bhashya and the Vritti says. Karana vyutpatya upadishyate anena iti karane ghai pratyayah kena upadishyate shastrena upadishyate atah upadeshah nama shastram iti bhashyamithyadishu vyakhyaatam praudhivada matram. So that is not correct. Karane ghayo durlabhatvat lyuta badhat. Kimartham karane ghai pratyayah na bhavati lyut pratyayena badhyate. Nacha ghaha घ प्रत्ययः अस्ति ल्युटः अपि बाधकः. सो घ पुंसि संज्ञायां घः प्रायेण इज अ एक्सेप्शन टू ल्युट, किन्तु सोऽपि न भवति. किमर्थम्? असंज्ञात्वात्. संज्ञा नास्ति. सूत्र सेस् पुंसि संज्ञायां घः प्रायेण. प्रायेण संज्ञायाम् इति व्याख्यानस्य क्लिष्टत्वात्. Some people see a way around this. पुंसि संज्ञायां घः प्रायेण इत्युच्यते. पुल्लिङ्गे संज्ञायां प्रायेण घ प्रत्ययः भवति इत्यर्थः. केचन वदन्ति पुल्लिङ्गे घ प्रत्ययः भवति प्रायेण संज्ञायां, मोस्ट्ली इन संज्ञा. दैट मीन्स इन सम केसेस असंज्ञायाम् अपि भवितुमर्हति इति केचन व्याख्यान्ति. किन्तु तादृशं व्याख्यानं क्लिष्टम्. सो सच इंटरप्रिटेशन इज नॉट डायरेक्ट. वै न हि उपाधेरुपाधिर्भवति इत्यादिना भाष्यकृता अवहेलनात्. उपाधेः उपाधिः न भवति. उपाधिः कंडीशन नियमः. So उपाधेः उपाधिः न भवति. So there is a condition. So for that condition you cannot impose another condition. Okay. So there is घ प्रत्यय. घ प्रत्ययस्य कः उपाधिः? पुल्लिङ्गे भवति, संज्ञायां भवति इति नियमः. Okay. So प्रायेण भवति. So all the three conditions there. One is pullinga. घ will be in pullinga. संज्ञायां घ प्रत्ययः संज्ञायां भवति. घ प्रत्ययः प्रायेण भवति. So in some cases there might be some other pratyaya. Now if you have to link that prayena to samnyayam, samnyayam iti घ प्रत्ययस्य उपाधिः, samnyayam ityasya prayena iti उपाधिः. So घ pratyaya is in samnya. So there is a condition for घ, and that samnya is, well, not everywhere. Okay. प्रायेण भवति इति संज्ञायाः पुनः उपाधिः न भवति. न हि उपाधेरुपाधिर्भवति इत्यादिना भाष्यकृता अवहेलनात्. So the भाष्यकार himself says न हि उपाधेरुपाधिर्भवति. So a condition cannot have another condition attached to itself. Okay. All conditions in a particular sutra will apply to the main thing which is being told in that sutra. So अत्र पुंसि किं भवति? घ प्रत्ययः भवति. संज्ञायां घः प्रायेण घः इति सर्वेषाम् उपाधीनां घः इत्यनेनैव अन्वयः. सो परस्परम् अन्वयः न भवति इति भाष्यकारः बहुत्र वदति. दट् इस् टोल्ड बाय भाष्यकार इन मेनी केसेस. सो इन दिस पर्टिक्युलर केस संज्ञायामेव घ प्रत्ययः इति निर्णयः, उपदेशः इति न संज्ञा, अतः घ प्रत्ययः न भवति. न च घः असंज्ञात्वात्. अत एव घापवादः हलश्च इति घै अपि इह न. घ प्रत्ययस्य अपवादत्वेन यः घै विधीयते सोऽपि संज्ञायामेव भवति. अतः उपदेशशब्दे सोऽपि स्वीकर्तुं न शक्यते. बाहुलकन्तु अगतिकगतिः. So we have the final resort कृत्यल्युटो बहुलम्, किन्तु अगतिकगतिः. अतः भावे घै प्रत्ययः इति दीक्षिताः वदन्ति. So as an example to this, so as this is what Dikshita says, upadeshe shabde bhavarthe pratyayah. So a similar example he shows. अतएव प्रक्रियन्ते शब्दाः याभिः इति करणव्युत्पत्तिरपि परास्ता. प्रक्रिया इति शब्दः अस्ति. प्रक्रिया शब्दस्य कः विग्रहः इति प्रश्नः. So प्रक्रिया, प्रक्रिया is the series of steps through which we derive a word. Say Rama ityasmad adau supratyayah saujasiti sutrena tatra ukarasya itsamya ततः रामासु इत्यस्ति ससर्षोरुः इत्यनेन रुत्वम् खरवसानयोर् विसर्जनीयः इत्यनेन विसर्गः. So the entire thing is called prakriya. So now prakriya इति शब्दे भावे प्रत्ययः वा करणे प्रत्ययः वा इति प्रश्नः. प्रक्रिया इति श प्रत्ययान्तः शब्दः. So this is also a कृदन्त word. श क्रियशः इति सूत्रेण कृ धातोः श प्रत्ययः विधीयते.
सो अत्र कस्मिन् अर्थे प्रत्ययः इति प्रश्नः. स्त्रियां क्तिन् इत्यधिकारे अयं प्रत्ययः विधीयते. सो अयम् अधिकारः अकर्तरिकारके भावे स्त्रीलिंगे धातोः प्रत्ययाः भवन्ति. So under this adhikara, so the pratyaya can either be in bhave, bhavartha, or akartari karake, so other karaka. So now again it is the same debate. Should it be the bhava pratyaya or karana pratyaya? Just like we have in upadesha, bhave pratyayo va karane pratyayo va iti prashnaha. तथैव प्रक्रिया शब्देपि भावे प्रत्ययः वा करणे प्रत्ययः वा इति प्रश्नः. सो तत्र सर्वे अङ्गीकुर्वन्ति भावे एव प्रत्ययः न करणे इति. किमर्थम् इति चेत् वार्तिकमस्ति अजभ्यां स्त्रीखलनाः स्त्रियाः खलनौ विप्रतिषेधेन. सो इन् दट् कांटेक्स्ट द वार्तिककार सेज अज अभ्यां स्त्री खल अनाः. सो देयर आर several pratyayas. All these pratyayas, if you look at the Kridanta Prakarana, fall under this akartari karake. Okay, so kartribhinne karake bhaveta pratyayah bhavanti. So there is ach and there is up. Erache iti sutrena ach pratyayah rudorapu ityena up. So ach abhyam stri khal anaha. So there is striyam ktin ityadhikare pratyayah vidhiyante. So not just ktin, there are several pratyayas under the adhikara. Khal is also a pratyaya, akrit pratyaya, and ana is lut. As I said, lut, the u of lut is always replaced by ana. Yuvoranakau iti sutrena. Ataha ana ityanena lut pratyaya. So tatra vartikakaraha vadati ajabhyam stri khal anaha striyaha khal anau vipratishedhena. If there is a clash, vipratishetha, tulya bala virodha vipratishetha. Yadi vipratishetha asti, tarhi ajabhyam stri khal anaha. Ach and up will be overruled by stri khal and ana. Striyaha khal anau. And any stri pratyaya will be overruled by khal and ana. Okay. Idanim karane kaha pratyaya bhavet ityukte striyaha anaha. So lut will overrule the stri pratyaya. So therefore we cannot have karane pratyaya, shab pratyaya, prakriya ityatra करणे प्रत्ययः भवितुं नार्हति. यतोहि करणार्थे ल्युट् प्रत्ययः शप् प्रत्ययं बाधते. अतः भावे एव प्रत्ययः. प्रक्रिया इत्यत्र भावे एव प्रत्ययः. So this is a completely different context, but he is using it only for the similarity. There also there is a debate whether it should be karane pratyaya or bhave pratyaya. Atrapi sa eva prashnah. So in that case, prakriya ityatra karane pratyayo va bhave pratyayah va ityukte sarve angikurvanti bhave eva pratyayah. Why? Lut is badhaka. Lut will overrule all other pratyayas when it comes to karana and adhikarana. Whether it is stri pratyaya or ghai, lut will overrule all other pratyayas. So when similarly in this case, upadesha ityatra api lut pratyayah ghai pratyayam badhate. Ataha bhave eva pratyayah nyayah iti bhavah. Therefore, the conclusion is upadeshaha ityatra bhave eva pratyayah. Bhave ghai pratyayah upadishyate. Upadesha kriya eva upadesha shabdena vyavahriyate. Kaha arthaha adyocharanam. So the act of telling something for the first time is called upadesha. So I'll read the whole the paragraph which deals with it. Adyocharanam iti. Yadyapi upadishyate anena iti karanavyutpatya shastram upadeshaha iti bhashyavrityadishu vyakhyatam tathapi tat praudhivadamatam. Karane ghanyah durlabhatvat yuta badhat natakhaha asamjyatvat prayena samnyayam iti vyakhyanasya klishtatvat nahyupadher upadhirbhavati ityadina bhashyagata avahelanacha. Ataeva ghapavadaha halascha iti ghayapi iha na bahulakantu agatika gatihi. Ataeva prakriyante shabdaha yabhihi iti karanavyutpattirapi parasta. So in prakriya, for the word prakriya, prakriyante shabdaha yabhihi, those instruments through which a word is derived, ityarthe karanavyutpattihi parasta, it will not hold good. Tathacha vartikam ajabhyam stri khalanaha. Ach up erach iti sutrena iha apratyayah
रुदोरप इत्यनेन यः अप्रत्ययः आभ्यां स्त्रीखलनाः विप्रतिषेधेन सो विप्रतिषेधे परं कार्यम् इत्यनेन स्त्री प्रत्ययः स्त्रियां क्तिन् इति उक्ताः प्रत्ययाः खल् ईषद्वस्तुषु पृच्छातुच्छार्थेषु खल् इति खल् प्रत्ययः करणाधिकरणयोश्च इत्यनेन विहितः ल्युट् प्रत्ययः एते प्रत्ययाः विप्रतिषेधेन भवन्ति. So if there is a clash between ach or up and one of these स्त्री खल् or ana, so the latter group will overrule because of vipratished. Similarly, striyaah khalanau, stri pratyayat. If there is a clash between a stri pratyaya, I mean here the pratyaya is given by striyam ktin, not the top dap of the stri pratyaya. Striyam ktin ityadhikare ye pratyayah vihitaah, tebhyah khal anau. So khal pratyayah lut pratyayashcha vipratished bhavanti. So prakriya ityatra क्रियशः इत्यनेन यदि करणे प्रत्ययः इष्यते तर्हि श इति स्त्रियां क्तिन् इत्यधिकारस्थः प्रत्ययः. सो तस्य विप्रतिषेधेन ल्युट् प्रत्ययः एव भवति. सो इफ करण इज इंटेंडेड देयर शुड बी ल्युट् एंड नॉट श. प्रक्रिया इत्यत्र श प्रत्ययः अस्ति, अतः सः प्रत्ययः करणे न भवति किन्तु भावे प्रत्ययः. सो प्रक्रिया इज द एक्ट ऑफ डिराइविंग अ वर्ड, not the instrument of derivation. Okay. So prakriya iti tasya kriyayaah eva prakriya iti vyavaharah bhave pratyayah. So evam, so similarly, just like the debate between bhava and karana was resolved there in favor of bhava pratyaya, same way upadeshah ityatra api bhave pratyayo va karane pratyayo va iti prashne भावे एव प्रत्ययः न्यायः इति दीक्षितानां मतम्. ओके, अग्रे सरामः. अत्रैव उपदेशपदार्थविचारे एव पुनः दीक्षितैः उच्यते यत् धातुसूत्र इत्यादि पठन्ति इत्यादिना. प्रक्रियाकौमुद्यां लघुसिद्धान्तकौमुद्यां च उपदेशः नाम कः इति प्रश्ने धातुसूत्रगणोणादि वाक्यलिङ्गानुशासनम् आगमप्रत्ययादेशः उपदेशाः प्रकीर्तिताः इति उच्यते. एते सर्वेपि उपदेशशब्दभाजः इति. So tatra is that an accurate definition of upadesha is what Dikshita considers. Dhatu sutra ityarena. So there are certain things which are listed, especially for a beginner they are very useful. I mean, rather than wondering whether it is karane or bhave. So if you have a list of these things, so the end of this will be it. It is useful, but is it accurate is a question which Dikshita addresses. So there is quite a bit of vichara over that. So the first part in Upadesha Shabdartha Vichara is whether the pratyaya is in bhava or karana. The second part is that dhatu sutra iti yaduchyate tasya sadhutva vicharaha. I will skip this section for now, okay? Because I don't want to complicate it's not complication, but let this sink in. Let the first part sink in. I'll take this up again after a few days, okay? So there is a whole 2 or 3 paragraphs related to this, so which we will skip over for now and move on. So the next things are quite easy. So we'll come back to this later. Okay. So once you understand how the Mananamakara tells, it might be easier to appreciate his arguments. Okay. So we will skip over that part for now and look forward. So the next sutra he considers in the Kaumudi is Upadeshe Ajanunasika iti. Halantyam Upadeshe Antyam Halityat Upadeshaha Adyocharanam ityuktva Agrivam Sutramasti Upadeshe Ajanunasika iti. Kaha arthaha? Can somebody tell me the meaning from the Siddhanta Kaumudi? Kaumudyam kaha arthaha dattaha dikshitaihi. I mean, for this sutra it does not require a meaning. I mean, all the words are in the sutra. Kaha arthaha asya? What does this mean? Anunasikaha achu. Upadeshe. Upadeshe ityasti. We know what is Upadesha. Adyocharanam. Adyocharane anunasikaha achu. Achu nama swaraha. Ach iti pratyaharena. Pratyahara siddhihi drishta. So ach varnaha. Anunasikaha ajvarnaha itsamyaha bhavati. Upadeshe anunasikaha ach itsamyaha syat iti sutrarthaha. So an ach, if it is
is an anunasika will be called it. Anunasika naam kaha? What is an anunasika? मुखनासिका वचनो नासिकः इत्युच्यते. मुखसहितनासिकया उच्चार्यमाणः वर्णः अनुनासिकसंज्ञः स्यात्. Now to understand this sutra, उपदेशयजनासिक इति सूत्रार्थबोधनार्थम् अनुनासिकः नाम कः इति ज्ञातव्यम्. अतः अनुनासिकसंज्ञा पूर्वमेव दातव्या. So you know that Dikshita's way in the Kaumudi, his method is, if there is a samnya required for the sutra, he will define the samnya first and then give you the sutra where the samnya is applied. Right? Sarvatra tathaiva. Samnya adau uchyate. Tataha tam samnya upayujya sutram yadasti tad diyate. Atra anunasikaha ityasti. Tarhi etat sutrat prageva anunasika samnya vidhayakam sutram datavyam. He should have included mukhanasika vachanonanasikaha before upadeshayadhanasika it. Right? So why does he not do so? The question which he himself addresses. And why I did not do that. Right? Yadyapi atra upajivyatvat anunasika samnya prathamam vaktum uchita. Upajivyatvat, because this sutra depends on anunasika samnya, knowing what is anunasika. If you don't know what is anunasika, you cannot understand the sutra. Right? Anunasikaha chityate anunasikaha nama kaha iti jnatavyam. Ataha yadyapi atra upajivyatvat anunasika samnya prathamam vaktum uchita. So actually it should have been correct to define anunasika and then give upadeshe ajanunasika iti. Tathapi nasikam anugataha iti yogashrayena iva gatarthatvat. Anunasika samnya sutram manda prayojanam iti dhvanayitum na iha upanyastam. So he says there is a reason in him not including mukhanasika vachanaha anunasikaha. Anunasika samnya sutram manda prayojanam. Kimartham nasikam anugataha iti yogashrayena iva gatarthatvat. Look at the word anunasika. It is derived nasikam anugataha. So that which follows the nasika. Anugataha nama nasikam abhihatya vayuna abhivyanjitaha. So the vayu, the air which is coming through the mouth, so it hits the nose and the mouth. It comes out through the mouth, but it goes to the nose and then comes out. That is how we pronounce an anunasika varna. Right? So varnanam uchcharanam katham iti jananti. Tattat sthane vayuna abhiyataha varnaha abhivyanjate. Right? So for each varna, say kakara or chakara. So kakaraha kantyaha. Ataha kanthat vayuhu nirgachati. Chakaraha talavyaha. So talu pradeshe abhihasya vayohu abhihananena chakarasya uchcharanam bhavati. So each varna is pronounced by the movement of air through that part of the mouth. So in case of anunasika, the air moves not only through the mouth but also through the nose. Nasikam anugataha. So just by the etymological derivation of the term anunasika iti padena eva nasikam anugataha ityarthaha labhyate. Nasikam anugataha iti yogashrayena eva gatarthatvat. Tena eva mukhanasika vachanaha anunasikaha iti siddhyati. Tarhi kimartham sutram. So it means that Panini that did not need to define what is anunasika because the term itself makes it clear. It is an anvartha samnya. Right? Samnya where the term itself tells what it is. You don't need to define it separately. Yadyapi atra upajivyatvat anunasika samnya prathamam vaktum uchita. Tathapi nasikam anugataha iti yogashrayena iva gatarthatvat. Anunasika samnya sutram manda prayojanam. So the anunasika samnya is for manda prayojana, mandanam prayojanartham. There is always, whenever they do pratyakhyana, they say spashta pratipatti, for clarity even for students who cannot think very advanced. Mandaha ye chhatraha teshamapi prayojanartham bhavati. Okay, so they, always whenever say a sutra is completely waste, it says it makes things clearer. Even though for students who can think well, they can get the same understanding out of the term. So for people who do not know this derivation, he has given the definition. So it's not very essential.
So the point Dikshidhar makes is the Mukhanasika Achanonasikaha iti sutram na ativa apekshate. So it is not extremely essential for understanding what is Anunasika. For understanding Vriddhi Radhich, you require the sutra compulsorily. To understand that akara is called Vriddhi, tam sutram vina saharthaha naiva jnayate. Because loke kutrapi Vriddhi shabdasya tasmin arthe vyavaharaha nasti. Kintu Anunasika padasya tu lokepi vyavaharaha drishyate. Even generally व्याकरणम् अतीत्यापि लोकेऽपि अनुनासिक शब्दस्य व्यवहारः अस्ति नासिकामनुगतः इत्यर्थः प्रायेण सर्वैः ज्ञायते अतः अनुनासिक संज्ञासूत्रम् मन्दप्रयोजनम् इति ध्वनयितुम् so to indicate this न इह उपन्यस्तम् so thus that sutra has not been put before this प्रतिज्ञानुनासिक्याः पाणिनीयाः इति तु भिन्नम् so पाणिनीयशास्त्रे कथं विशेषतः अचाम आनुनासिक्यं कथं ज्ञायते इति तु प्रतिज्ञया ज्ञायते किन्तु सामान्यतः अनुनासिकः वर्णः यथा ङ ञ ण न म इत्येतेषां तु आनुनासिक्यं सर्वैः ज्ञायते एव so the term anunasika is known by everybody it is used even in लोकेऽपि तस्य प्रयोगः अस्ति किन्तु स्वराणाम् आनुनासिक्यं पाणिनीयशास्त्रे कुत्र आनुनासिक्यम् अस्ति इति न ज्ञायते तदर्थं प्रतिज्ञानुनासिक्याः पाणिनीयाः अनुनासिकपदम् अनुनासिकपदार्थः तु लोकेऽपि ज्ञायते इति अस्य अभिप्रायः right so this he will come to प्रतिज्ञानुनासिक्याः immediately after but what he is trying to convey here is that the anunasika padartha the meaning of the term anunasika need not be defined separately it can be known by the word itself anunasikaha iti padena eva saha arthah gamyate यद्यपि अत्र उपजीव्यत्वात् अनुनासिक संज्ञा प्रथमं वक्तुम् उचिता तथापि नासिकाम् अनुगतः इति योगाश्रयणेनैव गतार्थत्वात् अनुनासिक संज्ञा सूत्रं मन्दप्रयोजनम् इति ध्वनयितुं न इह उपन्यस्तम् उपदेशे किम् अभ्र आ अपः so क्वचित् कौमुद्यां क्वचित् दलकृत्यं दीयते तत्र यत्र न दीयते तत् मनोरमायां क्वचित् दीयते उपदेशे अजनुनासिक इत्यत्र उपदेशे इति किमर्थम् उपदेशपदस्य किं प्रयोजनम् केवलम् अजनुनासिकः इति उच्यताम् an anunasika ach will be called it okay so where anunasikam ach kutra anunasikah iti pratigyabalat jnayate so yatra anunasikah aj asti saha itsamyako bhavati iti uchyatam iti chet abhra a apah ityasti chandasam udaharanam angonunasikaschandasi there is abhra a apah a ang iti pradihi pra para apasam so you have that in that list you have the ang तत्र आंगः अनुनासिकः छन्दसि छन्दसि अनुनासिक्यं विधीयते आंगः अचिपरे अनुनासिकस्य सच प्रकृत्या so when ang is followed by an ach it becomes anunasika and there is prakriti bhava as what the sutra says now this ang originally the akara there is not anunasika angonunasikaschandasi ityanena anunasikyam vidhiyate so it is later being turned into an anunasika when it is chandas now if Panini were to just say anunasikaha ach it atrapi itsamya syat right so upadesha padabhave yadi sutre upadesha padam nasti if this sutra does not have the term upadesha anunasikaha ach it ityeva ukte atrapi itsamya bhavati this akara will also have to be treated as it because it is an anunasika ach right but upadeshatvam nasti right this is not an upadesha because originally yada adyam uchcharanam kritam pradigane pra para apasam ityatra tatra akarasya anunasikyam nasti right so upadeshe iti ukte tu atra itvam na bhavati upadeshe kim abhra a apah so to prevent itsamya so if you operate itsamya then it would have been deleted right so to prevent itsamya from operating in cases where there is a later conversion into anunasika so the ach is not originally anunasika it is being converted into anunasika so tadrisha sthale itsamya na bhavet tadartham upadesha padagrahanam asmin sutre upadeshe ajanunasika it okay so that is what he says initially yadyapi iha unyah u ityatraiva vidhana samarthyat na itvam iti suvacham
abha a apaha ityasti. So Panini is saying angaha anunasikah chandasi. The a will become anunasika. So then he says if, then then he does not say anything. We are saying that is the reason to prevent itsamya here. We are including the term upadesha. Kintu yadyapi atra upadesha padam nasti tathapi atra itvam na bhavati. Kimartham vidhana samarthyat anunasika vidhana samarthyat. Panini is turning it into an anunasika. Right? Anunasikyam bhavati iti vadati. Yadi anunasikyam vidhiyate tarhi shruyeta. Why does he convert it to an anunasika? To make sure that the anunasikya is heard. Right? Otherwise he could have just said it is if. Right? He could have directly said it is if and he could have removed it. Lopaha eva yadi paninina ishtaha tarhi sakshat itsamyam vidheya tasya lopaha vidhatum shakyaha. Why to convert it into an anunasika and then do it and then delete it? Right? So there are 3 steps. Instead of that, angonunasikaha ityapekshaya ang itsamyakaha bhavati iti vaktum shakyate. Right? Achipare ang itsamyakaha tasya lopaha. So there is a 3-step process. So if we actually wanted to delete the akara there, yadi akarasya lopaha ishyeta tarhi sakshat akarasya itsamyam vidhaya tasya lopaha vaktum shakyate. Kimartham angaha anunasikyam vidhaya anunasikatvat itsamya tataha lopaha iti vaktum vaktavyam. So that does not make sense. So vidhana samarthyat anunasikyam vidhiyate ityukte anunasikyam shruyeta. That means that the anunasika should be heard. It will not be deleted. Since he purposely says angaha anunasikaha chandasi prakrutya bhavati. Ataha saha anunasikaha shruyeta tasya lopaha na bhavati ityeva uchyate. Therefore, even if there is no upadesha, yadyapi upadesha jananasika ityatra upadesha padam nasti, tathapi akarasya lopaha na bhavati. Vidhana samarthyat na itvam. So he gives a similar example. Unyaha ityasti. Atsandhau prakrutibhava prakarane adhitamitam sutram. Nipata ekādanāṁ ityasti. Ekād nipataha pragruhyaha bhavati. So pragrihya, if you remember, is a samya to bring about prakriti bhava. Right? Idude dvivacharam pragrhyam anasomat she nipata ekādanāṁ ot sambuddhau shakalya setavanashe unyaha When the nipata is followed by iti, word iti, there is prakriti bhava. So when uni is followed by when uni is followed by iti, it is replaced by okay. There again he is giving as the adesha. Uyaha iti adesha bhavati. So this adesha is given with anunasikya. The there is anunasika. Upadeshe eva saha anunasikaha. Tathapi tatra itsamya na bhavati. Kimartham na bhavati? Vidhana samarthyat. Because Panini says that is an adesha for which means that the adesha should be heard. There is no point in giving an adesha and then deleting it. Uyaha iti adesha bhavati. Anunasikatva tasya itsamya lopaha ityukte sakshat uyaha lopaha vidhatum shakyaha. He could directly delete the ukara. Why convert it into and then delete it? So there, even though is anunasika in upadesha itself, upadeshe adhyocharane eva tasya anunasikyam asti. Tathapi upadeshe anunasika ityanena itsamya na bhavati. Kimartham na bhavati? Vidhana samarthyat. Uyaha iti adesho vidhiyate. Vidhiyate ityukte shruyate. Shruyeta ityapi arthaha. So by specifically giving an adesha, Panini intends that adesha to be heard. Otherwise, he could have directly applied deletion on the original part. Why convert it into something and then delete it? So, by the same logic, atrapi angaha anunasikaha iti anunasikaha vidhiyate anunasika shruyeta ityeva arthaha. Ataha upadesha pada grahana bhavepi abha apaha ityatra itsamya na bhavati. Yadyapiha uyaha ityatra iva vidhana samarthyas na itvam iti suvacham. Tathapi uttarartham avashyam kartavyam upadesha grahanam pashta pratipattaye iha iva kritam. Uttarartham, that is for halantyam.
हलन्त्यम् इत्यत्र तु उपदेशे अन्त्यं हलित् स्यात् इत्यर्थः अवश्यम् अपेक्ष्यते. Even though it is not very useful in this particular sutra, उपदेशे अजनुनासिकैत् इत्यत्र नापेक्ष्यते, तथापि उत्तरार्थम् उपदेशे हल् इत्सम्यकः भवति इत्येतदर्थम् अवश्यं कर्तव्यम् उपदेशग्रहणम्. So the word upadesha is required, whether in this sutra or the next sutra. Adrima sutre tu avashyam apekshate, spashta pratipattaye ihaiva kritam. So just for clarity, to say that such itsamya applies only in upadesha, whether for ach or hal. Spashta pratipattaye ihaiva kritam. So it actually means that upadesha is not required in this upadeshe ajanunasikaita ityatra upadesha padasya grahanam नावश्यकम्. It is not required. हलन्त्यम् इत्यत्रैव अपेक्ष्यते, तथापि स्पष्टप्रतिपत्तये इहैव कृतम्. यद्यपि उञः उ इत्यत्रैव विधानसामर्थ्यात् न इत्वम् इति सुवचम्, तथापि उत्तरार्थम् अवश्यं कर्तव्यम् उपदेशग्रहणम् स्पष्टप्रतिपत्तये इहैव कृतम्. अच् किम्. So the first this is उपदेशे इति किमर्थम् अभ्र आपः इति उदाहरणं दत्वा तत्रापि वस्तुतः नापेक्ष्यते इति उक्तम्. अच् किम्. अनुनासिकः अजेव इत्सम्यकः भवति इति किमर्थं वक्तव्यम्. उपदेशे अनुनासिकः इत् इति उच्यताम्. Just say that an anunasika in upadesha will be it. मनिनः मकारस्य मा भूत्. मनिन् इति प्रत्ययः अस्ति. मनिन् क्वनिप् वनिपः इति मनिन् प्रत्ययः कृत् प्रत्ययः विधीयते. इट इज आल्सो कृत् प्रत्ययः. अत्र मकारः अस्ति आदौ, राइट. मनिन् इत्यत्र मकारः. उपदेशे अनुनासिकः, मकारः अपि अनुनासिकः, किन्तु तस्य इत्संज्ञा नापेक्ष्यते. सो द मकार शुड नॉट गेट इत्. उपदेशे अनुनासिकः इत् इत्युक्ते अत्रापि इत्संज्ञा स्यात्. तदर्थम् अच्. अनुनासिकः अजेव इत्संज्ञको भवति, न तु हल् इत्येतदर्थम् अच् ग्रहणम्. अच् किम्. मनिनः मकारस्य मा भूत्. So all this is about the sutrartha. उपदेशे अजनुनासिक इत्. उपदेशे अनुनासिकः अच् इत्संज्ञः स्यात्. तत्र अनुनासिकः नाम कः. अनुनासिकसंज्ञा नापेक्ष्यते. अनुगतः नासिकामित्यनेनैव अर्थः सिद्ध्यति इत्येकः अंशः. उपदेशपदग्रहणप्रयोजनं किम्. अभ्र आपः इत्यत्र अनुनासिकस्य आकारस्य इत्वनिवारणार्थम् उपदेशग्रहणम् इत्युक्त्वा तत्रापि वस्तुतः नापेक्षते. उत्तरार्थम् हलन्त्यम् इत्येतदर्थमेव उपदेशग्रहणम् इति द्वितीयः अंशः. अच् ग्रहणम् किमर्थम्. अनुनासिकस्य हलः इत्संज्ञानिवारणार्थम् अच् ग्रहणम् इति त्रयः अंशाः अस्मिन् सूत्रे दीक्षितैः उपात्ताः. Any question? So next in कौमुदी he says प्रतिज्ञाननासिक्याः पाणिनीयाः. So तत्र प्रतिज्ञा नाम का इति अग्रे उच्यते. अग्रिमकक्षायां पश्यामः.